उच्छिष्ट गणपति ध्यानम्। Uchchishta Ganapati Dhyana Mantram will help us to fulfill any wish we want. Uchchishta Dhyana Ganapati Mantram is Chaturbhujam Raktatanum Trinetram Pashankushau Modaka Patradantau Karai Dadhanam Sarasiruhastam Unmattam Uchchishta Ganesha Mede. Om Chaturbhujam Raktatanum Trinetram Pashankushau Modakapatradantau Karai Dadhanam Sarasiruhastam Unmattam Uchchishta Ganesha Mede.